Hun pha tampi lakah hun pha penpen Pasian tawh kipawl theihna, thu um mite kithuahkhop theihna hi. Cimnuai mite adingin ah hong piak biakinnpi sungah hih bang hun pha hong ngahsak i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Amen. Lungdam mahmah ing. Tuni zong kei hih mission, E&M department hun zat ni-in ah kei hong ding thei ka hih manin ah lungdam phadiak ing. Lai Siangtho kong sim ma-in ah thupatna lungdamna hong ko nuam ing. Sum in ah kimuhna khat hong neihpih pak in ah a man loh kawmkal ah maw, hih hun zat ding vai hong kikuppih in ah, ken bel amah hun hong zang leh ci, amah na ngaihsutsa khat na om, nangmah hi ni teh, Pa Hau bangmah hi zongin ah, tutung pen E&M min tawh tu kum a dingin ah a khatveina ahih manin ah nang mahmah in ah nong zat ding ci-in ah, tua leh a bangmah hi zongin ah i thungetnget tangtung mawk ahih ciangin ah assistant pastor hi leh ci. Tuate koppipa zong ci-in a banban a kisuan in ah, a tawpna bang hong piang hiam cih leh, assistant pastor in la tunung mah ken zang a ci, koppipa in tunung deuh mah hi nga ci, cih bang khawng hi in ah, kei lutung hong tu ci ni in ah, lawmte teng mate naute teng hangin zong lungdam ing. In ah bangmah hi zongin ah ci-in ah vekpi in ah lungkim takin ah, Pa Hau nang mahmah in hong zang hi phot o leh hong ci uh a, kei hong ding hi ing. In amau teng tungah zong lungdam ing. Amau teng a zang zong Pasian mah ahih manin ah i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. In ah tuni ka nuntakna ah hong om mahmah thu in ah, bang hiam cih leh i thunget khopnate lamdang sa mahmah ing. Kuakua a dingin ah maw, a kuakua tu laitakin ah ei leitungah hong cing hong kem ci ni maw, hong mapih i pute a kipan ahi zongin ah, thanah saya ah a sem i uliante, a sem mimal kim a neu pen pan a lian pen dong ahi zongin ah, aw, hih sung munah Cimnuai tate Pasian biakpiak theihna i neihnate ngaihsun kikkik lehang lungdam mahmah uh i cih ding sim loh thu dang om lo hi. Tun zong den in ah za hang a, i maban mate, i masuan, i mitsuan ahi hi. Topa mah in ah hong mitsuansak in ah Golden Jubilee te themvei teh hong tung ziau ding hi. A kum in ngen ni ci leng bel kum khat val deuh khawng hong hi lai sam napi in, hun pen hong bei hanhan lel hi cih mate. In ah tuate i ngaihsut tak ciangin ah bangmah hi zongin ah, i vai bangbang na khempeuh a khut sungah a hum pen i biak Pasian ahih manin ah, i biak Pasian tungah lungdam hang, tua i biak Pasian minthannate tang tawntung ta hen. Tutung in ah zong lungdamna vive, ki-itna mate, ki-itna hangah pumkhat suahnate zong ei a dingin ah thupi deuh, manpha deuh tu kum bang in ah a kizawnzawn in ah tua bang ki-itnate mipite mai hi ta leh Pasian mai-ah hun a zang thei dingin ah, pumkhat suak thei dingin ah i tate, i tanu i tapate zong ki-itna mah tawh ma hong pih i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Ci ni, thungetna tomno hong nei ning. Lungdam mahmah ung Topa, tuni in ah mihingte kicinna hi leh hih munah ding kha het lo ding hi. Ahi zongin ah Topa nangmah mah in ah mihingte kicinna hong kal lo in ah, cingtak lopi mah ka hih bangbang un ah kote khat le khat nangma thu mah tawh tha a kipia thei dingin le tha a la thei dingin ah thupha hong pia Pasian, nangmah mah i kammalte tungtawn mah in ah mimal sim adingin ah thathak hong piangsak in ci-in, sihna pana thokik Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thu ngen ing Pa Pasian. Amen. Late 37 tang 5-na in ah, Topa tungah na vai teng ap in. A sawlna maw? Topa mahmah in ah, Topa tungah na vai teng ap in. Hong sawlpa zong Pasian. Hong sawl i ngiat. Ci leh a meng hi mai ahi ve maw? Vai i ap ding. Kua tungah ap ding? Ama tungah ap ding. Tuate amah muang in, amah i muan ding zong hong sawl i ngiat. Ut leng ut kei leng amah i muan ding. Ut ta kei leng a muanhuai hi lam aman lam khat teitei tawh hong pulak den, hong it Pasian hi. A thumna, amah in hong sem ding hi. Topa in minthannate tang ta hen. Topa tungah i vai teng, apa hong sawl Pasian tungah i vai ap leng, hong sawl bang mang leng, tua khitteh amah muang leng, ap bek loin muang ngeu leng, tua tungah na a sem a, a phi hong pia den Pasian hi. Tua i Pasian minthannate tang tawntung ta hen. Kum 2024, November ni 1, EC meeting a 11 veina thu kikup le khentatnate nambat 8-na ah bang hiam cih leh, nasem, assistant pastor, tua ciang music director, tuate, music director, tuate nih a diakin ah, sap dingin maw, kikupna na kineina, tua tengah khentatna ena bang hong hi hiam cih leh, assistant pastor, music director te i kicinna mate, kikum in ah, tua tengah, khat khit khat kikum in ah, hih bang teng hi hen ci-in ah kikupna kinei hi. In ah, tua tengah a diakin ah, bangmah hi zongin ah ei i dinmun tawh hong kituak pen kei nam maw ci-in ah, tua assistant pastor ding pen ei deih bang phet hi leh, a Pasian thu bek hi lo, music lamah zong, la lamah zong, a dangdang, Mangpau cih khawng zong, mate, Mangpau, Kawlpau, ei Khalkha om ahih manin Khalkha pau deih banga a zang thei ahi ding kilunggulh penpen ahi ve. In ah tua tawh kizui in ah, seppih bawlpih teng in ah pulpit committee ci-in ah, ei kum sim in ah pulpit committee pen sianu tawh, tua ciang president le secretary tawh, tua teng thum in ah pulpit committee kihi den in ah, tua teng in ah bangmah hi zongin ah, hih tawh kisai in ah, a kicinna hi zongin ah, bangmah hi zongin ah, hih i deihna thu mipi mai-ah tangkona hong nei un ci-in ah kitangko hi. Kitangko in ah tua khit tak ciangin ah, hih a nuai-a teng mah in ah maw, tangko khit tak ciangin ah, pulpit committee te mah in ah, bangmah hi zongin ah, hih tungtawn in ah assistant pastor dingin ah, kizopna hong neihsak leh cih hong hi in ah, sianu le secretary in zong bangmah hi zongin a taltak pen mah ci hi in cin, president mah in ah vaipuak hong la in ci-in ah hong suat tak ciangin ah Topa min tawh lungdam takin ah na sang ing. In ah kikup tak ciangin ah bangmah hi zongin ah ei Ciimnuai Christian Fellowship ah bangci dia, a tualta mahmah mate, ahi ding kisam cihna tawh kizui in ah, hih a nuai-a sia teng bangci dia hopihna, modotna ci mai ni maw, neih dih in ah, khentatna om hi. Khatna Reverend Zen Za Kap hi in ah, amah pen Cingpikot khua ah sia a sem hi. Tua tak ciangin ah Reverend Ngo Za Khup, hih tengah zong Sia Khup Pi cihcih pen maw, hih tengah AG pan hi in ah Sia Khup Pi hi in ah, tuate a thumna ah Pastor Peter Go Kip Tuang cih teng, hih teng thum nang hong helsak in ci in ah, kei zong a sianu in hong cih tak ciang kei nuntakna bang om hiam cih leh, hih pen sianu mah in ah vaipuak la le hoih dih ven maw taw. Bangmah zong aman kei hong suan ahih teh bel nial kei ning in, ci-in ka lungsim in bel hong muh lo kal ah a nial ahi ve, amah muang zaw maw. In ah ka cih nading thei lo. Tua le bang, ken bang hih ding, ken bang ci hopih ding. Hia ci mai ni in ah, tun i mai-ah hong om mate, hun zong hong zang ta. Sia Peter pen a neu lai in ah kei ka ta nihna khawng tawh sangkah khawm hi in cin, amah sang a pa kit tel zaw hi ko. Bawhlung sui khawm tangtang ka uh cia, a pa tel zaw in amah bel tua zah pi a tel lo ci mai ni maw. A yang hih tengah zong sangsia khawng sem in ah, ka kimawl nawn loh zenzen uh hang, a tawpna penpen kum khat, U Nang No Dam Khua Nang, a pano mai lo dih mate, tuang pano, pi ne a ka mu. Tua in thu khat hong thei ven cin ah, Cimnuai teng papi le tangval bawlung kidem ding ci-in Vomtu Mawng aksa kuai in ah kilawm mahmah lai e. In ah a tangval lam ut ta leng lah zi nei khin zel ei cia kipa thei lo. In ah hih teng bel hong zo ken teh ci-in tangval teng bang kihawmthawh mahmah e. Ka sui uh le dek suai kizo dek lo. U Nang No in ah papi om theithei hong tuak pai, hong tuak, hong tuak. Tuak mang 12 kul kei, bangzah bangzah i pha zong a phazah hong tuak sui ni, sui ni. Zo kei mawk hang ci e. Tua lai a kuan zo ka hiam bel tel nawn keng in ah, papi lam in kizo hi ci mai veng. Kitam lo mahmah meimai ai cia. 12, a lang bel tangval 12 bek hi in maw. Cih khawng hi in ah, a bangmah hi zong hi, Topa tungah thungetna khat neih loin bel piang kei ei ci-in ah, kum 2024 November 25 zingsang phalvak thungetna ah pulak khia in ah, uai assistant pastor a ding in ah thungetna i neih kei le piang kei ei ci-in ah thu ngen khawm in ah, tua ma deuh in ah 23 ni hih thu hangin ah keima tumtakin ka lungkham e. Sia Tuang zong ken lamen lo. Amah pen hih a lamah hi ta mate. Hih tengah Sia Zen Kap lah hih a tengah tu laitak bang M.Div ka phi laitak hi ci, ci lai ei cia. Lamen lo. Ahi hang bangmah hi zongin ah vaipuak piakna tawh kizui in ah Sia Zen Za Kap, bangbang hi zongin ah ci-in ah November 23 ni-in ah, thungetna, Lai Siangtho simna le thungetna khat kei bekin a aituam nei e. Ka Lai Siangtho simna pen ka nuntakna bang lut hiam cih leh, Abraham in ah a tapa Isaac adingin ah zi a laksak lai-in ah, tua a sawlpa, a salpa in ah a lungkham lua e. A pu in hia a khe bang, a khe kawmah a khut tepsuk in ah kiciamsak e. In ama dia haksa mahmah maw, salpa dia. A pu in la muanga a sawl hi ta. Cih nading thei lo in ah, aman bangci a thu ngen hiam cih leh, Piancil a lian 24, 12 pan 14 kal hong sim leng. Amah in, ka topa Abraham Pasian, Topa aw, tuni-in ka min, ka ma hong vangsak in ci, ka ma hong vangsak in. Nang tungah thu kong ngen hi. Ka topa Abraham tungah itna kip hong lak in. Ama tungah hi lo, a topa Abraham tungah itna kip hong lak in. En in, tuikhuk gei-ah kei ka ding a, khuapi nungakte tui tawi dingin hong pai uh hi. 14 ah, keimah in tui ka dawn theih nadingin na beel hong ngasuk in, ka cih ciangin, dawn in, na kalaukte zong tui ka pia ding hi, hong ci nu pen na nasempa Isaac adingin na sehsa numei hisak in. Ama sep nading peuhmah bangmah om lo. Topa tungah a nget bek. Nangmah in ka topa tungah itna kip na lahna hih thu tawh ka thei ding hi. Lungkhamna ah Topa mah, Pasian mah a na phawk viuveu, a na phawk vilvel. Hih Abraham nasempa i thungetna i ngaihsut tak ciangin ah, nang le kei zong i tuak ngei kha diam mate? Hih mo dot vai bek hi lo in ah, vai khat peuhpeuh, thuaksa khat peuhpeuh i tuah khak ciangin ah kua i ko hiam? Hih Abraham salpa in ah, Topa mah, keimah bangin ah Topa mah na ko sin aw. Nang i deih bang zia ah a pian theih nadingin ah, na deih bang zia teng Pasian tungah, Pasian mai-ah pulak lecin, kei bangmah in ah Pasian in ah hong tangtungsak ding hi, ci-a tha hong pia dan ahi. Topa in minthannate tang ta hen. Tua thu ngen in ah Reverend Zen Za Kap tawh kiho. Ka kiho tak ciang, aman bang ci hiam cih leh, a tomtom a kong lak hi in ka kihona uh. CCF in nong phawk khak limlim uh ka lungdam, hong ci a khatna. A nihna, CCF Hakha bel ka nu ka pa hi ven, a lem thei ding bang hi leh mundang sang sep theih bang ka sep nading mun hi, ci a. Mundang sang ka sep nading mun hi, ci. A thumna, kei bel ka kum 50 na cing ta ing, hong ci a. Tua teng thum hong dawng e maw. Tua khit takteh Reverend Ngo Za Khup, Sia Khuppi hopih leuleu. Sia Khuppi ka hopih tak ciangin ah, kilamen keng, ci ahi ve. Kilamen keng, ka lungdam mahmah. A nihna, pawlpi ah youth pastor hi ing, ka tup ka sawmna om toto lai, ci a ve nihna. A thumna, a diakin master zop zawh sawm ing, ci. A lina, hong nial hi keng, tu lian laitak bel piang vat thei kei photphot ing, hong ci. Ka mo dot nihna ciang thuhoih vive hi napi in ngah lo. Lem lo e. Thuhoih mahmah in a hiang lem lo. A thumna bel ki-excite lo ta e, semsem a maw. A hia pek a om hi lai. Hia pek ka cih ciang a mu ngei dan hi lo kei maw. Gamla ka cihna maw. Masing law cih pen, Mindat cih khawng bel lim sung khawng a kimu cin, man sung kha mu cin hi. Sia Tuang omna Masing law a cih pen a koi ci dan ahi tam maw? Ngaihsun thei lo. Inah, 2024, November 27 ni, nitak nai 5 pan, 5:35 pan inah, hopih inah, hong len lian bilbel e aman. Hong len lian inah, Kawlpi ka om laitak hi ei ci. Ka lai sia kiho thei diam khawng kici inah, ci puatpuat phot lai e. Tua leh aman a khatna, ei pau ka siamna Cimnuai Sunday School, ci ve. Ka cin lohna ka bangkim hong thei, hong tel, nu le pate in kei nong kisap mawk tak un lungdam lua ing ka cih ding lo thu dang om kei, hong ci e. Ka lai sai kuama zak lo a, halleluiah ci pah hiauhiau e mate. Nak bang nop tuam pah e maw, vai teng veng e. A nihna, Mindat Masing law ah mission ka sep zawh kum 14 sung bang hi ta ing ci e maw. Tua ciang a thumna, kum 2025 March kha panin ah innkuan thungetna a tuam vilvel in ka na nei uh ci a. No bang thungetna tuam vilvel na nei na uh a, dong pah maw, man nai lo a. Tua leh bangbang ahi zongin ah i innkuan in mun khat peuhpeuh ah omkhawm, omkhop theih ding cih ka thungetna uh hi hong ci a. A nidang a bel tua bel na ngen ngei lo dan ahi ve. In 2025 March kha sungah a na nei pan dan uh hi. Modongpa bel nong muh loh man uh hi maw. Tua ni bang siamah nu kiang ko suk nai lo phot lai kai ve. Nitak a maw. Ko suk nai lo. Zing ciang zingsang siamah nu kiang pai ding. Hih thu teng puak ding a ci. A zing cianga pai maw. Inah hih tengah CCF Hakha nu le pate nong kisap mawk tak un pai hong sawm nung ci-in kitel takinah hong dawng kik hi ci. Kei ka mat ta ni ei mate. Inah lungdam mahmah tuni inah i thungetnate mawkna peuhmah lo. A kuakua khualzin gamvakte ahi zonginah mate kuakua a dia i thungetnate mawkna peuhmah lo. I lamet loh mate, i lamet ngam loh ci mai ne, kei bang lamen vet lo. Inah a man hi a khawh i sanggamte pau khawng tawh la khawng phuakphuak lai dan hi tuak ahih cia lawmte in phal vet lo dia cia lamet vetvet lo. Ahi hang lamdang takinah i pu i pate inah hih Abraham salpa inah thu a nget pen mawkna kiuhkeuh lo. Ama cih bangbang inah tua lai-a nungak, tua nungaknu pen ci mai ni, kalo khat i a tui dawn pen galan 24 bang ci zen ei. Tua pen kalo 10 a dia a man tui pia hi zen ei. Tu laitak bang kei khat hong piasak le hong ngap vet keng ei, tua bel mate baih vet lo dia. Tua lungtang i cih khawng pen a nungaknu mate a hoih mahmah, a lungsim hoih mahmah, a nu a pa Pasian um ahih man zong hi mah in cin ahi zonginah Pasian in ama lungtangah na sem hi. Pasian i piak lungtang ngaihsutna hi cih tua tengah kei banginah pahtawi nuam ing mate. Inah a bangbang hi zonginah hih Cimnuai i mipi i lungdamna pen, lungdam dan pen kama ngen zawh loh lungdamna hi cih maw. Inah tuninah Sia Tuang peuh a maitang phat hi zenzen lo inah amah zongin a cih banginah kei ka zia le ka tong sia ei pha ei nong tel uh, no bang dia kei hih thu hong zasak zenzen no uh a, a ci hi tuak e. In tua pen Pasian inah i khanglui i pu i paten ngip zong le khuai zong a cih dana kituak lian e. Ka cih ciang tua munah kei siamna cih khawng, kei president ka hihna tawh kizop man hi peuhmah lo. Ei theih ma pekinah tu hun liana assistant pastor i ngah ding pen Pasian inah a na ngel khitsa, a na bangci a na ciangtan khinsa a ei a va lut kha ahih maninah Sia Tuang zong lungdam takin a innkuan tawh hong tung uh. Ei zong lungdam takinah na kisang pah mate. Pasian in hong piak ei a ding inn thak hi maw. Kum khat dektak khawng, kum khat lo, kum lang dektak khawng i mucua i zat mate inn pen. Tua sungah siate om nading mah cia Pasian inah hong leisak hi inah tua sungah om thei lian uh cih khawng ngaihsun leng maw. Mihingte i pilna le i ngelsiam luatna cihte na hi peuhmah lo. Pasian i ngelna sungah ei a na lut kha, a na lei kha, mate. Ei ngaihsutna bang a bel siamahnu om nading a ci ve. Ahi hang a taktak ciang assistant pastor om nadiak kong leisak hi, hong ci dan ahi ve Pasian in. Topan minthannate tang ta hen. Tua na hi lel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i maingat ahi, i biak Pasian in a hong maingatsak ahi CCF Golden Jubilee mai kum ah kum 2026 June ni 27 ni pen kum 50 i cin Pasian i hong makaihna, kum 50 a cinna kum le nite a masuan hi hang cih hi in ah tua tengah i ngelna. Tuni in ah hih Golden Jubilee adingin ah mission nasepna pi zong, cialpi zong, October tha sung in ah sia kua i sam tam cih khawng mate. A diakin ah tua mun ah pen khangnote in ah a lunggulh uh pen nambat khat, nute pate siate a kipanin ah khangnote lunggulh sia khat amau lam pan hong khensat dih uh kideih masa in ah tua zong khangnote in ngaihsutna zong om khin thei, om laitak zong hi thei maw cih hi in ah tua pen tua khitteh kimuhkikna om in ah tua bang in ah kikalsuan ding a, cialpi kinei ding hi mate. Tua cialpi lo peuhmah tawh hih i Jubilee pen bangci dia kihong lo ding hi cih hi photphot hi. In ah tua khitteh tun main committee ci in ah hih Golden Jubilee adingin ah ding hang a, tua khitteh magazine committee ci in ah tua zong hi in ah mualsuang committee ci in ah tuate vaidawn committee cih khawng maw cih a tuamtuam in ah tua sungah a diakin ah magazine committee bangin ah bangci dia thului article 30 dektak khawng ahi dia kingah maw ci hi in ah tua tak ciangin ah hih Jubilee adingin ah teng 10,000 dektak mah estimate kisuai ahih manin ah tua a cin theih nadingin ah ci in ah a hat zozo ci mai ni maw. Magazine, fundraising committee te in ah hong invakpih uh in ah tua tengah a diakin ah siamahnu le siamah Ngoih maw, amau nih mah in zong vakpih tangtang in ah kei bel a tawpna lamah bukkhuh in ah hong lap in ci ni in ah kihel zo keng in ah tam simsim bel kihel kisa lel ing. Kiphatna lo maw, hat kisa peuhmah ing kei zong maw. Siamahnu bang in hong phat tangtang hiam, hong cih takpi hiam, na len vo ci zel, khoi hat ci hong ci zel in tha ngah zel e cih dan khawng tawh hi in ah inn khat khit khat paina ah denai thuzak bangmah in ah hih zongah piakna pen a kideuleu vet lo, a sang pen, a hoih pen, a tam pen, a neu zaw deuh, a tawm zaw deuh a piate bang kisikin pheksa a lian pen, a sang pen ah kahto cih khawng ki-om man e cih dan hi in ah i nasep pen maw, hih Golden Jubilee i mission pi, mission naseppi i inn lam ding khawng cih a kipan tuate tun deihna bangah tua inn lam ding pen engineer Kim Mang mate, Pa Kim Mang bangin ah hong zawhsak leh a lian a hih ding biakinn mai-ah suang deda in ahi leng tha kingah mahmah sawnsawn lai dei ve tua zong cih bang hi in ah i nasepnate maw, inn ah zong thu a ngente in ah mangngilh in ki-om keng. Tua ciang phalvak thunget ah zong kimangngilh lo hi. Tua ciang nipi sima i thungetnate ah hih Golden Jubilee a ding in ah ci in ah zong tu in ah nipi thumna ta maw, sumpi kidong hi. In ah cih bang in ah i sepnate, i bawlnate banah a lamkim panin ah eima i pan kul hi. fundraising panin ah makaipi ahi Pastor Niang Ngoih in ah tha hong piak zel a, hong hatthot zel bangmah in ah, mimal kim in, nungakte in zong kei nungak hi ngei ci lo, tangvalte in zong kei tangval hi ngei cih bang hi lo, inn khat hi lian e. Nungak khat zong inn khat, tangval khat zong inn khat. Tua ciatciat hi. In ah i ma i pan ding pen tuni in ah khangluite mah in ah khut tawi khat, khekhai khat a cih bangin ah a lamkim panin ah mapang ding hang a, a tangtungsak taktak ding pen i Pasian hi cih mate. Tua i ngen thu tungtawn in ah Topa in ah na hong sem dia, lamdang sa ding hi hang. Bang hang lamdang sa ding hiam cih leh i Pasian pen a lamdang Pasian hi. Halleluiah. A lamdang Pasian in ah ma hong tutpih ding hi cih tua pen thungetnate bangci dia, mapang semsem ni. Hih bangin ah kikhopkhopnate zong thupisak semsem ni. Tuate in ah ei mimal le innkuan in zong Pasian thu sungah nuamsa semsem ni. Tua bangin ah kalsuan lehang, hih i masuat ahi, Topa in hong masuatsak ahi Jubilee pen ka laih tua zahzah estimate koi pan hong pai dia a i cihcih pen Pasian in a ding ah nak tawm mahmah lai-ah om kai ve. Estimate suaite bang khial kha tam, a la tawm suaih lo deuh a ngei i cih ding bang pen i Pasian lawp lo ding hi a ci hi ngei ken. Topa in minthannate tang ta hen. Lungdam ei, Topa in i vekpi in ah mimal sim hih Golden Jubilee ah a lian pen, a sang pen, a tam pen mah a, a sem pen, a bawl pen, a hawm pen, a ngel pen mah in ah mimal le innkuan sim thupha hong pia tek ta hen. Amen. Lungdam mahmah ing ei.